Koronavirus, li enn maladi bien kontaziez. Sa viris la finn koumanse dan Lasinn ek plis ki 25 pei dan lemond finn infekte. Ziska ler, nou pa'nn finn gagn okenn ka dan Moris. Sa viris la, li fer ou gagn lafiev e li kapav mortel dan sertenn ka. Ou gagn bann sintom kouma lafiev, touse ek difikilte respiratwar. Pou kapav protez oumem e lapopilasion, ou bizin pran bann prekosion saniter. Evit al dan lafoul, kouver ou labous kan ou terni, manz bann repa bien kwi e lav ou lame regilierman. Ziska ler, pena okenn vaksin kont sa maladi la. Si ou ena kik dout, pa ezite kontakte servis lasante pli pre avek ou lakaz e swiv konsign Minister Lasante. Minister Lasante finn met enn hotline 8924 pou lapopilasion. Pa ezite telefone ant 9h a 3h30 dan lapremidi pou ninport ki ransegnman lor sa viris la. Minister Lasante pe kont lor ou soutien ek kolaborasion pou kapav asire ki sa viris la pa rant dan Moris. Protez oumem, ou zanfan, ou fami.